Yesu ashimwe. Dusangire amajambo dusanga mu butumwa bwiza bwanditswe na Mariko igice cya 6 umurongo wa 4 n'uwa 5 haravuga ngo Yesu arababwira ati umuntu avugishwa n'Imana ntaburi icubahiro ahandi atari mu ntara y'iwabo, mu muryango w'iwabo no mu nzu y'iwabo. Maze ntiyashobora gukorera igitangaza na kimwe atari abagwaye bake yarambitse kw'ibiganza akabakiza. Dusangire ijambo rivuga ngo kumenyera. Umuntu ashobora kumenyera ibintu canke akamenyera umuntu. Muri aka kanya singomba kuvuga ku kumenyera ibintu, ariko nshaka kuvuga ku kumenyera umuntu. Umwana arashaka kumenyera abavyeyi, umukozi akamenyera umukoresha, umugabo akamenyera umugore, abakristo bakamenyera umwungere. Nshaka kuvuga iki? Abantu burya babana kenshi nibo bamenyerana. Iyo umuntu yamaze kumenyera umuntu hariho inyungu zirimwo. Inyungu ni iyihe? Ni yuko iyo umenyereye umuntu umenya ivyo akunda, kandi umenya icyo umuntu akunda urakimukorera kugira ngo anezerwe, ariko kandi uramenya n'ivyo yanka. Hanyuma umenya ivyo yanka ukareka kubikora kugira ngo ntumubabaze. Iyo ni inyungu. Ariko kandi mu kumenyera umuntu ingaruka mbi nizihe? Nuko hari igihe tumenyera umuntu tugasanga ntitugiha agaciro ibikorwa umuntu akora, ugasanga mbere no gushima ntidushimye ibikorwa uwo muntu ariko arakora. Akarorero ni Yesu. Twasomye aya majambo y'Imana ukuntu yabuze icubahiro mu ntara y'iwabo, acayigira mu zindi ntara, kandi mu zindi ntara yagiyemo yarakijije abagwaye, ababoshwa barabohoka, impumyi zirahumuka, abagwaye barakira, abatavuga baravuga. N'ibitangaza byinshi Yesu yakoreye mu ntara zitari iziwabo. Kubera iki? Ntibari bamumenyereye. Nayo abandi baramubona, uyu si wa muhungu wa Yosefu umubaji, uyu si wa muhungu wa Mariya, abo bavukana si unuriya nuriya. Baguma babona ivyo aho kubona ubushobozi n'ibitangaza Imana yamurungikanye, hanyuma ngo babicakire. Barahomba kubw'akamenyero. Inshuti yanjye uri kuranyumviriza, ntukamenyere uwo muntu Imana yagushize imbere, kuko arimwo ubutunzi budasanzwe, arimwo ingabire Imana yamushizemwo kandi yazimushizemwo ku bwawe. Ba Kristo, reka kumenyera abungere. Niwe bamenyera nta bitangaza uzokwakira. Nico gituma abantu baguma bayerera baja kurondera abandi bakozi b'Imana. Kubera iki? Kuko umwungere hari igihe iyo ari mu rusengero abakristo baramumenyera, bakamenyera ngo avuga uku, akunda kuvuga ibi, ahera hagahereza hariya. Ariko ndakwibutsa yuko hari ubutunzi Imana yamushizemo, ntumumenyere. None ni kubera iki abungere bagenda mu zindi ntara canke baja mu bindi bihugu bagakoreshwa ibitangaza? Ivyo nta kindi bivako nakamenyere. Akamenyere abiwabo baba bamumenyereye, bazi yavuka, bazi ivyo akenye n'ivyo afise, bagaca bamusuzugura, n'amajambo ariko aravuga agatakaza agaciro imbere yuko agira icyo akoze mu muntu. Nshuti yanje, reka kumenyera mwene so, reka kumenyera umukozi w'Imana, bana reka kumenyera abavyeyi, kuko muzosanga muhomvye umugisha. Nuko tureke kumenyerana kugira ngo turonke ivy'agaciro Imana yashize muri bagenzi bacu. Yesu abahezagire.